Okay, so welcome to Poly Chacha once again. Today we have students of Aditi Mahavidyalaya with us, and they are very enthusiastic. Some pass out, some second year, some third year. So let me begin with you. So tell me one good reason why did you join Aditi Mahavidyalaya? फर्स्टली आई एम रियली ग्रेटफुल डैट आई गॉट अदिति महाविद्यालय. सो बेसिकली अगर मैं बात करूँ तो मुझे दिल्ली यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेना था और सेवन्थ क्लास से ही मेरा काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्ट था कि मैं थिएटर ज्वाइन करूँ. और हाँ, कॉलेज वो मुझे अपॉर्चुनिटी दे रहा है. मैंने अदिति महाविद्यालय ज्वाइन करा, उसमें सोशल वर्क सब्जेक्ट सोशल वर्क जैसे सब्जेक्ट चूज़ करा और उसके बाद मुझे थिएटर की वर्कशॉप्स की अपॉर्चुनिटी मिली. तो या ओवरऑल जो है अदिति महाविद्यालय ने मेरी पर्सनालिटी पर काफ़ी ज़्यादा हेल्प करी है. इट इज़ रियली हेल्पफुल फॉर मी. अगर मैं बात करूँ पहले की, जब मैं ट्वेल्थ से निकली थी स्कूल से, सो आई वॉज रियली अ इंट्रोवर्ट गर्ल. तो कहीं ना कहीं थिएटर ने और सोशल वर्क ने मुझे कहीं ना कहीं एक विंग्स दिए. एक वो डायलॉग है, कुछ ऐसे करके लाइन है, चिड़िया को उड़ने दो. तो उसी तरह से अब चिड़िया उड़ रही है. और हाँ, मुझे काफ़ी ज़्यादा अपॉर्चुनिटीज़ मिल रही है. पहले जहाँ मैं कम्युनिकेट नहीं कर पा रही थी, आज मैं जितना बोल रही हूँ शायद मैं उतना पहले नहीं बोलती थी. तो हाँ, और कैमरा से शाय जो था वो भी काफ़ी ज़्यादा दूर हो चुका है. थिएटर ने जो है कहीं न कहीं मुझे बहुत कुछ सिखाया है. और हम डेली कुछ ना कुछ वर्कशॉप्स करते हैं, हमारे लिए डेली कोई ना कोई अदिति महाविद्यालय अपॉर्चुनिटीज़ लेके आते हैं. सो आई एम रियली ग्रेटफुल कि मुझे ये अपॉर्चुनिटीज़ मिली. थैंक यू सो मच अदिति महाविद्यालय. Thank you so much. That was very kind of you. Now to you. What is the thing that हमने थिएटर में तो देख लिया कि what are the development थिएटर सोसाइटी में जो चल रहा है. What about academics, research and development? What is the progress of Aditi in that field? I would say the research and development cell, in my point of view, has been one of the most active cell of this college. I remember when I was the president of research and development cell because I'm a pass out. So since the last 2 years, every year almost above 10 research, 12, and now this year I guess 18 research papers are there in which students are also working with the teachers, and it gives them a great opportunity. I also have been part of 3 research projects myself, and from my personal experience, those opportunities really teach us something. Like the teachers, they guide us and they make us do research work, and it really helps us to understand how to go to the core of a problem. And in general, it's a very big opportunity because a lot of these research papers are published as well. And it has been one of the most active cell in case of development as well, because this cell has organized inter-college competitions, placement drives. So this cell gives opportunity to students, be it in the field of research or on development as well. I remember every year we have an inter-college competition on writing, and those stories or poetries are published in a book. So I'm personally, I would say I'm really grateful for these kind of opportunities because it really helps you to grow in a holistic way with theater and research and all the other societies. If I talk about academics, the teachers here, they are very regular. It's very rare for them to cancel the class, and they take class on timing. So it really helps us to build a schedule. And I feel like they're very, personally from my department, from commerce department, the teachers, they are very focused on teaching you. They help you, they guide you a lot, and they really teach you regularly. So you really feel like you should come every day, and you learn every day something new only. So it's a really great opportunity. I feel like the college works so hard for students to provide them with opportunities, be it the research and development cell or the theatre society. I mean, we did, I guess, 4 to 5 shows of a same drama, and now we're doing it in Jaipur. So it's like the college works on bringing out opportunities for the students. It's up to the students to, use those opportunities. Okay, that's great. That's very great. So we think that the holistic development is going on in research and development area. I would like to ask you about the current situation of research and development cell, as you are the current president of it. What are the things right now the college is doing more for their students? What is the progress it has made? What are the changes from past few years to now? So basically, talking about the research projects, as Didi said, तो I would add some points more कि that the our college जो है, हमारा जो college है, वो among बहुत ही कम कॉलेज है जो रिसर्च प्रोजेक्ट्स जो है वो प्रोवाइड करते हैं स्टूडेंट्स को, ये अपॉर्चुनिटी देते हैं स्टूडेंट्स को सो दैट वो एक रिसर्च में भी अपना करियर बिल्ड कर पाएँ. एंड अलॉन्ग विद दैट द स्टूडेंट्स ऑल्सो लर्न
more about the statistical tools और बहुत सारे सॉफ्टवेयर लाइक दी SPSS एक्सेल एडवांस लेवल पे सीख पाते हैं. एंड जो हम लोग का एक कंसेप्ट है रिसर्च प्रोजेक्ट का, इट वॉज स्टार्टेड इन 2022 एंड फ्रॉम नाउ ऑनवर्ड्स द नंबर ऑफ रिसर्च प्रोजेक्ट्स आर इंक्रीजिंग डे बाय डे. तो मैं यही कहना चाहूँगी. एंड एडिशनली देर आर लॉट ऑफ कॉम्पिटिशन्स एज दीदी सेड हम लोग करवाते हैं और हम पब्लिश भी करवाते हैं विद द नंबर, द बुक नंबर दैट इज ISBN number. ISBN number which is required. For the writers, I guess it's a very big opportunity. As a writer myself, I feel like it's a very big opportunity. It provides you a stage to present your writing. Also, the number of research projects are increased every year, and a student can only participate in one research project in 1 year. So it gives more students the opportunity to inculcate in the habit of research. Also, the research projects, they are very detailed. Like we've been through that presentation part when students at the end of the year present their research projects and they show their hard work. They've really worked very hard on those projects, and it shows that how they are learning the skills and inculcating in real life as well. And also, I would say about the research and development cell, the types of opportunities they bring forward. We have a particular, we only focus on the development part. So therefore, every event which the research and development cell provides, it's focused on building something inside them, be it their writing skill through writing competitions, be it their entrepreneurship skills through Shark Tank. We organized a Shark Tank, remember, right? That as well. Or be it their general speaking skills through presentation competition. So it really works, it really helps them to face the stage through presentation competitions and all. And I feel like as a writer, the publishing part was a very big one because we worked personally on it. Also, students working in the cell or society, because we've also been part of Commerce Society, both of us, it really helps us to understand how collaborations work. Like we have worked on sponsorship level as well, and students are taught how they're supposed to work, how they're supposed to get the sponsorship or organize an event. So that too, I would say it's a very big opportunity which the college provides you. It actually trains you how to work in real life. Okay, that's great. That's very great. Kudos to the research and development team of Aditi Mahavidyalaya. That is a one more good reason you guys will have now to join this college. Now over to you guys. I would like to ask you about one thing, or maybe three things, or some more things that you would say to your first year freshers. Why should they come and join Aditi Mahavidyalaya? Encourage them to join Aditi Mahavidyalaya. What would you say? Teachers are really great. And everybody is so polite here. Also, मुझे ऐसा लगता है कि यहाँ पे आप आओगे, रेगुलर क्लासेस होती हैं, मोर इन्फॉर्मेशन, राइट, मोर नॉलेज. एंड यहाँ पे जो आपके सीनियर्स हैं वो भी बहुत सपोर्टिव हैं, है ना, फ्रेशर्स को लेके. एंड यहाँ पे सब कुछ बहुत ज़्यादा अच्छा है. यहाँ पे हर सब्जेक्ट बहुत अच्छा है. यहाँ पे हर चीज़ में अपॉर्चुनिटी है. एज दे सेड, कॉमर्स सेक्शन में भी बहुत ज़्यादा अपॉर्चुनिटी है. एंड आई एम फ्रॉम सोशल वर्क, तो उसमें भी बहुत ज़्यादा प्रैक्टिकल एक्सपोजर है. फील्ड वर्क है एंड केस स्टडी वर्क्स हैं. तो आई रियली सजेस्ट कि अदिति महाविद्यालय इज़ वन ऑफ दोज कॉलेजेस जो कि आपको बहुत कुछ प्रोवाइड करता है. एंड यू शुड. Okay, so over to you. What are the societies of Aditi Mahavidyalaya doing right now? What are the progress each and every society of Aditi Mahavidyalaya has made till now? Could you please My elaborate name is on it? Madhuri. I am from second year social work. When we talk about societies, there are many societies which encourages children or students in their future making. I am from social work. Social work has its own society, which is Ekta Society, which is focusing on students' development, फ्रेशर्स, फेयरवेल, इन सबको प्रोवाइड करने में एकता सोसाइटी बहुत अच्छे से काम करती है. जो सीनियर्स हैं वो वही रन करते हैं सोसाइटी. एंड व्हेन वी टॉक अबाउट माय सब्जेक्ट सोशल वर्क, as she said that it has more practical knowledge, practical exposure. मैं अपना एक्सपीरियंस बताऊँ पर्सनल. आई वॉज प्लेस्ड एट लोकनायक हॉस्पिटल वेयर माई वर्क वॉज, जैसे कि बहुत सारे स्ट्रीट्स पे लोग पड़े रहते हैं जिन्हें हम क्या बोलते हैं, स्टूडेंट्स की लैंग्वेज में डेस्टिट्यूट पेशेंट्स बोलते हैं. उनके लिए शेल्टर प्रोवाइड करना. मेरा बेसिकली काम वहाँ पे क्या था
कि हम स्टाफ वो हॉस्पिटल के अंडर रहते थे, जहाँ पे हम उन्हें काउंसलिंग करने जाते थे, उनकी प्रॉब्लम सॉल्व करते थे और उनसे पूछते थे कि आपको क्या चाहिए, मतलब आपकी नीड क्या है, आप यहाँ पे कैसे आए। तो वो अपना पूरा एक्सपीरियंस बताते थे, अपनी पूरी लाइफ बताते थे, जो बहुत डिसहार्टिंग होती थी सुनने में। लेकिन फिर भी सोशल वर्कर का एक मेन प्रिंसिपल यही है कि नॉन जजमेंटल होना और मतलब इमोशनली वीक ना होना, स्ट्रॉन्ग रहना, उनकी बातें सुनना। तो हम उनकी काउंसलिंग करते थे। देन वी सर्च अलग अलग शेल्टर्स फ्रॉम विच वी कैन पास दैम। तो हम बहुत सारे पुलिस ऑफिसर से भी हमारा इंटरेक्शन होता था, क्योंकि डेस्टिट्यूट पेशेंट्स थे तो उन्हें वो पुलिस वाली लेके आते थे, तो उनसे इंटरेक्शन होना। दैन फिर उन्हें शेल्टर प्रोवाइड करना। एक शेल्टर है अपना घर आश्रम, बवाना के पास ही है, वहाँ पे हमने बहुत सारे पेशेंट्स प्लेस किए हैं, जो अब हम उनकी काउंसलिंग भी करते रहते हैं। दे आर वेरी हैप्पी कि वो हॉस्पिटल से निकल के वहाँ पे आए एंड दे आर नाउ लिविंग अ वेरी गुड लाइफ। तो दैट्स ऑल। Okay. थैंक यू। Thank you so much. All the best to the first year students of all Aditi Mahavidyalaya. These were your very great seniors with so thoughtful, these are so thoughtful for you. And that's all. Thank you so much. Like, share and subscribe to Polycharcha.